Hay versos escritos con hambre, otros a base de lágrimas. En otros, la tinta es la sangre. De todos hay miles de páginas. Luego, hay otros que se enganchan en el pecho y en el alma, que duele tanto su parto que casi es mejor que no salgan. ¿Cómo decir en palabras, cuando rompe las entrañas, ese doloroso silencio que no deja oír nada, que vuelve a las manos garras y a la boca un arma blanca? Hay versos que es mejor que no nazcan.